Nha mano, nha mano, bo propi nha ta buska bo nha mano. Nha mano, ontem conheci um dama, nha mano, nha dama boa, dama boa, sexy, dama gostosa, nha mano. Nha mano, com ba comer com nha mano, nkre pa fazer um favor sim, nha mano, por ontem sim, um senhor, sim, sexy. Ya. Moço ta falido, moço. Põe na mau momento, mo. Ka tem um cêntimo. A mim sima kes imigrante falido, mo. Eh, ka tem nada. Nha mano, pora mo, ka tra burgonha, moço. Burgonha? Bo tem um grosso burgonha propi? Não, mo ka tene, mo. Você ta fase go? Mo ka tene, ka tene. Fora, nha mano, amigo sima bo ka meste ter, amigo sima bo ka vale pena não, mo. Amigo sima bo é sim, só, só atraso na vida. Moço, moço. Oxe. Txeka, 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 txeka. Kila sta mutu ben bistidu, mo. Sta si, mo? É. Kila, kila debe tene moeda, mo. Nu fase un visitinha si no ka tene un sena. Nu fase un visitinha, nha mano. Nha mano, dissimulado, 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 moço. Dissimulado. Non, c'est pas comme ça qu'on fait les choses. Je suis en bas, fais vite. Oh, tu ne connais pas les. Eh, c'est quoi? Qu'est-ce qui se passe? Bon, que que français, moi. Tu es français? Francês? É? Não, chama francês, mas. Tu parla francês? Eh, bien sûr. É francês sim, nha mano. É? É francês sim, mo. Rapaz de França tem dinheiro, mo. Tu tá fazendo baço farela na Facebook com foto com um monte de mucamai. Ah, Julieta, como que não tem que tá fazendo com coisa, nha mano? Não tem que tá fazendo com coisa. Et vous? Eu vou quê? Vous parlez français? Não! Oh, Je parle criolé. Só crioulo, mo. Sou crioulo, terra, terra, como é que eu para caminho? Vous savez comment arriver à, à Salakabula? Salakabula? Tu ne comprends pas que je te dis, je ne parle français, je parle criolé, tu ne comprends pas. Só crioulo, mo. Coisa terra, terra. Criolé? Ça, ça n'existe pas. Ça, ça n'existe pas. Como é que existe? Não furta Noel já trouxe, mo. Oi, bom, tranquilo, mo, tranquilo. Acho que Quoi? muito grande, não tem que ter paciência. Vou querer entender, mo. Não entende não, mas que não nessa, mo, tranquilo. E toi? É, francês, amigo, tranquilo, hein? Que tá briga, mo. Francês? E a quoi? Tranquilo. Vas-y. Que, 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 que veut? Eh, Que veut? francês, eh. Vous voulez quoi? Je voulais Vous voulez quoi? Je voulais nada, tranquilo. Francês, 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 Vem, tranquilo. que vem? Attends, francês, attends. Stop. Qu'est-ce que, qu'est-ce que tu fais, français Tu viens ici de France à boucher avec moi Hein, français Tu, Oui. tu veux coucher avec moi, français Français, Oui, tu tranquille. veux Eh, eh, toi et moi, toi et moi, toi et moi, vas-y. Allez, français, vas-y, crème à ton français. Vas-y.